𝚟𝚑𝚍𝚎𝚘 Olo TATOU 𝚘𝚜𝚜𝚍 Le alaba piabi 𝚘𝚑𝚜𝚜𝚎𝚘𝚜 Tula 𝚘𝚜𝚜𝚎𝚘𝚜𝚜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  Yesu iloa lofa wa elave ia u mele polonga o aso uma o totoe o lo une yola o te tu ina tu ole tau langa ona Yesu iloa lofa wa elave
te tuuina tu o le taulanga ola. Hallelujah. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Whaminu te le tula e tolu nei vaenga o le fiafi e toi wholofa whatalo whātul tātou a inga I lunga o penga te whailangi, sila mai moa, mai whafonga mai o si o tātou wa tunuu, I le whai unga fo I o neva yaso leo tātou savalia, le aso lona 𝚟𝚑𝚙𝚢𝚑𝚝 o le tātou au onanga, ma lo whai o le whaiva, ma lo le ono 𝚟𝚒𝚍𝚎𝚘 malawasinga, e le ngata I tono a inga, tono nuu mai kalesia, ai whaapea le atunu o lo tau nopia iai. Leo tātou iai le por kalame mulmuli o le tātou MANAI o le MANAVA o GALUEGA le nei vaenga o le fiafi, e toi mole a toi le whaamāloma le whaaftaitele I le au whai GALUEGA pa ia le atua, e le ngata nei misiona po le nei foitua le GALUEGA, ai o so o se whatawhaitaulanga, so o se au aunanga, o so o se tovine, o lo tau pūno nou manga lulu ai, ma lo le tautua tunu, ma lo le tautua ainga, ma lo le tautua I kalesia, ma lo fo I le tautua I le lii, ma lo na ma lo. Me la lea I toi whatalofa whatulima toi tātou ainga nei vaenga o le fiafi, fia lava se tulimano nei laulangi o lo e maua ma ile au aunanga Global Kingdom TV, e toi whatalofa atu, I a te oe sa mo le atu no pele. Mai lava I ona tu telemo na I tu taulangi, I le awhio le au whengaluenga tofia le tua, au whapena fo I ona whawailolo, au sina o le tala lei ta mamtina matua, ma lo whai o le whaiva. Leo tātou iei tātou whaamalo nei vaenga o le fiafia, maise o whaamnatu masani, au alava le saunga le mūleanga yatu I le weekend, po le whai unga fo I le neva yaso, I le whenga iai mga luenga whai, ai maise o so se walawina, o so se whaiva, o lo tau ngā lulu e ai. Lea le ato e angai atu tātou whatunga lea, wale pale mai usi o tātou ainga ni vaenga o le fiafi, ia a wale tātou whaamalo. Fo il tātou manai lea fiafi o isa lua leanga, o isa whapena ona lua whesesea I le neiva yaso, ia o le taime o le toi tīmata o le penga I toi whaale leia le mawhutanga, ia matu ina atu o tātou loto I le lii, ia tātou ola I si o langa whamangaloai, a wao le fina ngalo leo le tua, ia tala noa iai, wala au iai, ia whaise le leinga, a wao le tātou anga I atu le whaiunga o le neiva yaso, I le sapati pa ia o le li.
matua mawhanau, ia o le vao uso matua whawhine, ia o le whapenga fo i tono whalewhainga luenga, whaisa lua whaesesia ima le uso, ia i tono company, tono whalewhainga luenga, ia o le taimin nei o le toi whamautu o tātou loto i le li, ma ia tātou whamangalo atu, a vea nei taimi, ia i toi whapenga ona toi tutunai mniau, ia i tō le whātou whalainga, e maise o le whautanga, na ia tātou maua le loto o le tua, ma le whatu o le tua, ia ina ia tātou whamangaloa i tātou wāma le uso, ia whamanuia le tua i lau whaafonga le nefiafi. Fulu minute te aileitu lai tolu, tono tato fisa fasalau ia i au kilani sae nei. E toi o whalofa whatalufa atua i tato ainga le upale mai lungo le tato au nanga nei vaenga o le fiafi. Whatalufa atua i le sunga le whawhiangainga ia solo inga ma futa mai Australia ma loso i fumanuia. Ia ma lo foi le tauata i la sunga le whawhiangainga i le whenga ia i au mani ngā luenga. Ma lo le ngā lulue, ma lo foi wha ma losi mai nai tua ngā luenga le tua. Ia vi ia le tua le soifua au. Au na whatalu whatupo i le fiafi. Ia i se uso le ia lavi ma futa mai Samoa ma le tatou au nanga a le tatou TV katoliko. O lo tautua au nai le finangalo le li, ma lo foi le ngalue, ma lo le onsa i le vala awina. Whatalu whatu ai foi i le fiafi whatua ia kalameli, karafoi, ma futa mai sini Australia, ma lo foi malanga manuia, ma lo foi le onsa i tiuta mawhaiwa o lo whenga iai. Ia mai se o le pa ia ma le mamalo si o tatou atunu o le maua atu ai ne fiafia whai o e ma futa mai, ia o le whaasoa atu o le porkalame, o le finangalo o le tu ai pei ona iai tatou manai ne fiafi, ia tatou whaamangalo atu, ia ie o anga le anga mai, ia whai fo ese sina lua fe ese a il neva yaso, ia o se taimi tāua nei e te wala au iai, whaasoa iai, ia pe te savali fo iai, ma tala noi le leo le li, ia a o tātou maua pea le awa noa, tātou te au na i le tua malona finangalu, ne ia aua se mea, ne iai se mea e pō nā i tātou au nanga i le li, ia le lei tātou wā ma tātou usua au na, le ngata fo i lea, ai sili to tono o tātou a inga, wāo mātua mwhanau, ia o vao o oe le sita mai titi a onga, ma le sita mai titi a onga, tono company, ina ia iai le anga le lei o le tua, mai al tatou whatunga lea. Ia awani so tatou a inga mafuta mai. Se atu tatou porkalame o le upua le tua, e whapena ona whisosonina le tatou malanga, ma le tatou savalinga whaalianganga, mai so tatou ngā luenga whaola o tatou ngā luluei, ina ia to sina mai nganga, ma ia whaola ina nganga, mo le tua malona fina. Ngalo, mai al tatou whatunga lea, ia tatou wanga ilo lea i le fionga lea tua, e ta auso i tatou savlinga, au tatou wanga tufo i nei weekend. Male famalosi e le valle sono tawi le lupi lena il fanau le tua mamma oni batutu maule galuenga au na famma oni famaleina in le oli ato male famalosi e le valle sono tawi le lupi lena il fanau le tua mamma oni batutu maule galuenga Ioi, e mana o mia ni toa ngā luenga, le tātou taua o lo tātou tauina, ia whai oi whafonga me ne fiafi, o le asau me o whai mo le mālo le tua, ma le finangalo le lii, o lo mana o mia ni toa o le ngā luenga fola,
o le galuega fa'aola o lo tatou galulue ia fai tatou ma lima mavae o gutu o le talalelei auā gaga o Samoa o lo tagi mai ala. Pauina e whātumuina I lona mana. Pauina e whātumuina I lona mana. Hallelujah. Praise the Lord. Sulima minute te ele tula tolu e natu mal tonu ngole atato wa ilo tato manai on manava ngaluenga neva ngole fiafi ile tautua male unanga tato Global Kingdom TV e pe ona ya 𝚗𝚗𝚙𝚢𝚑𝚡. Lewe sila mai lungo tato screen o tato mtuana le fiafi ia tato FAMAGALO atu. Ele to nama laina wa lau silfia ma lau vilu lau Cristiano ne foi tala masani ile tautua po le au nanga le nei uso au na ya on semo ilona matai ia po lana tai po lana fai au ia ile sunga ya Filemoni le lau tato ya ne fiafi o toi au mai le to se fa manatu mo tato ina ia tato FAMAGALO atu ona ole ai oinga le ale apostolo Paulo ilona uso le talalelei a Filemoni ina ia tautuana ia ona semo o lo watali le talalelei o le na whanau ea o upu ia al tamalo e se male o tia i o le loto ona o le au ngani atu a le tamaloa po le apostolo i a Filemoni ina ia talia maia ina ia talia mai le uso ia onsemo o le ase leanga o le ase mea na ese ai le galuega le atua ma le auaunaga le tagata onsemo i lalo lana taʻitaʻiga o lea laua ua ai o i atu ia le apostolo Paulo ia Filemoni ona o le ua oo onsemo i totonu o le fale puipui o lea ua faapena ona talia e Paulo ma fai ele galuega lelei ia ma faapena ona agaʻi mai loa le savali ma le feʻau ia Filemoni ina ia talia o semo o se ata foʻi lea ma se toe fafagu lea mo i tatou le aupaia ma le au faatuatua ao tatou ao tou soifua ma ola foʻi lenei soifuaga lo tatou iai ia elei lava seise atoatoa elei seise ai sana abiotonu lei seisi ua se lau pasege saga savaliga i luma o le atua ao le toe fafagu lea ma le toe faamanatu iā te i tatou ia tatou FAMAGALO atu o ani leaga o ani mea na tutupu le tatou savaliga lenei foʻi vaiaso o ani mea na feeseeseaʻi ai oe ma se uso o ai lava o matua i fanau i matua le ua au mai le upu a le atua mo i tatou le fiafi ia tatou FAMAGALO atu mai lai o le apostolo Paulo i a Filemoni o oe o lo uso le talalelei o oe na amataina le galuega i tono Kolose o lea ua tele lo matou fiafia ma le mafanafana o matou loto ona o lou alofa le ua toe faamanatu le apostolo ia Filemoni afai o iai se mea o e tigā ai afai o iai se mea o e le fiafia ai afai o iai se mea o faapena ona e tulituli ai le tauso ono semo o te ai o iatu ia te oe lo uso Filemoni ua tele lo matou fiafia ma le mafanafana o matou loto ona o lou alofa ia ai ona o lou alofa ia ono semo o le ase mea lelei na e faia o le ase tautua na e faia mea uma na e faia on semo o te ai oi atu ia te oe Filemoni ua matua i matou oli ma le fiafia i o matou loto ma le mafanafana ia te i matou ona o lou alofa mai lei o le apostolo o le ua faamafanafanaina i matou le aupaia ona o oe Filemoni e ui lava ina ua ia te au le pule mai ake riso e poloaʻi atu ai a te oi me tatau
ai o te ai oi atu ona o le alofa. O le o upu ia al tamaloa e ese male o tia i o loto ina ua o faitau le afionga le tua. Ma toi au mai ai se sa vali mo tātou le fiafil nei. Se langa e ia mea tutupu le ala. E ia fatiata mai o nei soifuanga e whapena ona whaaleanga ina ai mafutanga. Whaaleanga ina ai se mea ua le lei mamata ngō fie ua. Whatupu ina e le tua. Langa fo i o lea e taalfili. O lea e whialu aluai le fili e peio se leo matanga. E nate saia ma whaaleanga ina le whanau filifilia le atua. Lea laua wa au mai ele sa vali mo tātou le fiafine. Ia e mana tua se na lua fe ese sia i leiva yaso. Ia e mana tua se si na lua leanga le nei fo iwa yaso. Ia po le fia se fulu tau sanga ua mawai. Lewa au mai le fina ngalo le tō mo i tātou. Ia tātou wha ngalo atu. Whamela i o le apostolo i a Filemoni. O oi o lo uso. O lau sunga. Le ana na amataina le ngā luenga i to tono o lo maota. Tono o lo fali. Whaatasi ma le upa ia. Leo matoa. Ua tele lo matou fia ma le mawhana o matou loto. Ona o loa lofa, ina ua, wha mawhana ina le aupa ia. Ona o oi Filemoni. Le ala whai mai ia upu al tamalo, whai mai, e ui lava Filemoni, e ui lava wa yate au le pule, ma yake riso. E polo i atu ai ate oi me tatau, ai o te ai oi atu i ate oi ona o le alofa. Melo leo polo, ia. O au o lo uso Filemoni. O au o le apostolo, o au o le toia ina. O au o lena lua ngālu lua e whaatasi le amataina o le kalesia. O le ua nono atia nei foi, ona o Yesu ke viso. Ia e manatu mai. Ia e alofa mai. O te ai o yatu i ate oi, mo lo uata li o ono semo. Maila i o le apostolo Paulo, Filemoni, o le na whanaua ea. Sa le au ngā o ia i ate oi, a o le nei, ua o ngā tele i ate oi a toa ma, o upula i le apostolo, na matua i haftai ele loto i le tua no se fe au atoi au mai mo tātou nia fiafi. Ia tātou whaamangalo atu. E tā ua tele mo le whaamangalo atu. Le anga o le tātou te iailunga o le savalinga e tātou te leilo le taimi. Tātou te leiloa le alunga o le neiso i fuanga. O na o le tua le la te sila fia. Meila i o Paulo i a Filemoni. O te ai oi atu i ate oe mo lo wata li i ono se. O le na whanau ai au. Matua i mo lo loto i no whaitau le upua le atua. Ua matua i o ale apostolo i le tūlanga fo i le leina ia matua i talia maia. E tātou te lei lopo le ale mea li tangata ono se mo na whai a Filemoni. Ele o le atal na o le soifuanga le tātou te iai. A o ina whaia se tangata se mea leanga. A o ina whaia se tangata se mea matui ma se mea o ona i a te oi. Whamata o le ale umi e te tau fia ile mea lea e te le whamangalo. Whamata o le ase ngai o inga e o mai a te oi. Waua le nama laina tele meu atu tupu ona o le mawhai e le tangata ona release le mea ta o le whamangalo. Ai whai mai a Paulo i a Filemoni, o te ai oi atu i a te oi, mo lo wata li i ono semo, o le na whanau ai a. Wha mea alta malo, e ui lava ina wai a te au le pule mai ia ke riso Yesu e polo ai atu i a te oi me te tau. Ai o te ai oi atu i a te oi ona o le alofa. Whai wa ai lei el matau tia o le onga o le ai oinga le apostolo i a Filemoni. Ina ia matala mai le loto tamaloe au mailanga
e mai langa whamangalo I lunga o le tangata on semo. I ia leli. Whamelola I o polo. Sa le au ngā o ia ia te oi. A ole nei. Ua o ngā o ia ia te oi. A toa ma. Praise the Lord. I ia leli. Ole winga nao sa vali o tala lei ne fiafi. Ina ia mawhai ona toe o yo tātou lotu. Le nei ta upol whamangalo. Ina ia tātou wola ina le whamangalo. Ina ia mawhai ona whamangalo ina I tātou ta mā o I le langi. Amene. Lewa. Wa au mai le apostolo le whamawhanawhananga I le loto le ta mā lo on semo. Semo o oio lo uso. A whai eise sina lua ese neiva I aswa. Sa vali ai. O oio lo uso. Amene. O oio lo uatali. O oio la uwo. Mea upo tamalo. E ui lava. Wa ia te au le pule mai ake uso. O te polo a ia tua ia te oi I metau. Ai o te ai oi atu ia te oi Filemoni o no le alofa. Fe mai lo leo le tamalo. O te ai oi atu ia te oi molo uatali I ono semo. Filemoni o le na wha naua ia. Sa le au ngā o ia te oi. A o le nei. Ua ao ngā tele ia te oi. A toa ma. Le ala wa include I le apostolo. Ele ngatonga ia. A le ua koe a whamanatu ia Filemoni. A o le nei wa ao ngā tele ia te oi. A toa ma. Mi ia le li. E ui ala o le ile apostolo le puli. Mai ake riso. E poloa ia tua ia Filemoni lo nauso. A fai mai ia le apostolo. Le ai. E ui lava. E ui lava ina wa ia te au le pule mai ake riso te poloa ia tua ia te oi mea e tatau. Ai o te ai oi atu ono le alofa. Mele e se le maa ngai o le momol tangata ai alu ilalo. Momol tangata ai ele loto wha maa ngalo. E na te iloa. E na te iloa pu le alo na loto. Upu ia le tamalo. Filemoni o oiolo uso. E ui lava ina wa ia te au le pule mai ake riso e poloa ia to ia te oi meta. Ai o te ai oi atu ia te oi ona o le alofa. Ona o semo. O le na wha naua ia. Sa le au ngā ia te oi. A o le nei wa o ngā tele ia te oi. A toa ma. Mi ia le li. Mi ia le tua. O le ai oi ngā la le apostolo. Wa e peo na tatou whasoa ma tufa ne fiafi. Tatou te le ilo po le ale mea na whaia ni tangata ono semo I le la vā ma Filemoni. Nga mafua I ngalu ese mai langa whaife au. I ngisi upu. Wa o Filemoni le ngā mataina le ngaluenga I Kolose. Whātasi ma Paulo, ma Akeripa. Ma I lato uma ma le upa ia na amataina le ngaluenga. A lewa, o lewa o ono semo I o le whalpui. Le ala wa. Ua whaile le ina e Paulo. Ma tausia e Paulo. Le alau mga o Paulo. Le aili ong semo. E ke koe fo'i o ilo matai. E ke koe fo'i o ilo whaife au. I le mea na e au nai. Mei alta malo. E ui no wa ia te au le puli. Praise God. Aya. Hallelujah. Se esele male matango fio sangata ai alu ilalo. E loa loto wha mangalo. E loa au na ilalo nta upo le rofa. Ameni. O le mana onga la leo tamalo. Fa mele ola I o Paulo ia Filemoni. O te wha a fo'i atu o ia I ate oi. Wha mole. I nā e talia maia o ia. O loo lava tino ia. Maewa ai e le mafa upo tamalo. Praise the Lord. E ui e leo se tama na pa mai le to ala whanau o le apostolo. Aua ia ta uina o no semo o lona talii na ia whanau ai le tino. Mai leo Paulo, Filemoni, na o loto ina ia ta ofi pe ia te ia. Ina ia whai ma usui. Ina ia whai ma le au na mai a ta ultala le. Ai eselea. E esele ma ngai o le loto tangata walu ilalo. Le loto tangata na te iloa le vā malisio na uso.
Amene. O le au ngau se moyo. Ele iloa po le alme wo o mai fal pui pui. Ai uma na fa fai le ina le apostolo le olanga stamon se mo mai le o apostolo san ko fo I on me nga isa wai. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mai la o apostolo Paulo ia Filemoni. Na o loto e ta ofi ia te ia. Mate no nofo fa tasi ma. Ina ia fai mo sui na te au na mai ia te au yo nono tanga ona o le tala le lei. Lea. Praise the Lord. Le loto tangata fa mangalu. Na umana ia fai se mea le lei tangata koe fa afo il kangaka le menga sau mai ia. Amen. Mai lai o le apostolo e upu ia nga moko I maling ia ulo I mata ina uwawa aile upu ale atua ma ufai tau le upu ale atua. Mai lai o le apostolo Filemoni. Ai au te le fia faia se me tasi pe a le tō mai a sau pule. Ina nei peio se mea ua whaatau ana wina lo wanga le lei mai. A ia faia ma le loto. O upula ia le tamaloa. Nga o iloa ai. Le tangata wa o wina. Le tangata wa iaile le loto wha mangalo. Le tangata wa iaile le maua lalo le au nanga. Le ua umanga ia tapena ina ono se mo fai mai loa Paulo, Filemoni. Na o loto ina ia o taofi ia te ia. Mate no nofo fatasi mao. Ina ia fai mo sui na te au na mai ia te au ia unono tanga ono le tala lei. Ai au te le fia fai a se me tasi Filemoni. Pe a le tō mai a sau pule. Ina nei peio se mea o whaatau ana wina lo wanga le lei mai. A ia whaia ma le loto. Amen. E isi ngā lua whe ese a il lewa yaso. E isi wa lewa ona lua le whe wa a iai ona o ta upo le le whamangalu. Ni ia le li. O se toi whafangu lea mo tatou. Se peo ke sao. I kako wope ila. Amen. Alleluia. A yesta ngata e kai peila ole atalu tato ye le fiafin nei. Se ai se tangata e sulu atu ia te oyo no se me watupu le la va ma lista ngata fai ai se me le kai pe ole melenga fai e Paulo ele tangata on semo. Amen. Bi ia le tua. Hallelujah. Amen. Ole o upu ia tamalo na matua I o ise la ngone ese male matau tia o le mea na whaia le apostolo. Ese male matau tia. Kai peia la upo le apostolo len a mataitus. Kai peia mea Filemoni o oio lo uso. Ua tele lo matou fia ma le mawhana whana o matou loto. Ona o loa lofa. Ngai loa le e Paulo. Ina ua ia tu ua kolose le mea a mata ile kale se to tono le fale o tangata leo Filemoni. Mai le taimi a toa le ang sa wai Paulo manono tia le fale pui ke le o le mea ngawhai le tangata leo Filemoni I le tangata leo nsemo. Ai te iloi upo tamano. Ua tele lo matou fia ma le mawhana whana o matou loto. Ona o loa lofa. Ai ango Samoa. Amen. Ai ano stangata foi lele ele fa mangalo. Se mangwe a makal kusi foi lele. Ke ofo ya oe Filemoni. Leo o mal tamai nei. O le ala o meu fai tam. Amen. A femela apostolo Filemoni o oe o uso il tala lei. Ua tele lo matou fia ma le mawhana o matou loto. Ona o loa lofa. Ina ua e wha mawhana ina le aupa ia. Ona o oi. Amen. Mai la yo le apostolo e ui lava ina wa ya cha le pule mai ya ke riso e polo wa ya to ya te oi me ta ai o te ai o ya tu ona le alofa Filemoni. Amen. Vi ia le li no mo tangata yanga malu tangata yanga alofa tangata e loto fa mangalo tangata e loto maua lalo. Amen. Vi ia le tua mele o Paulo o te ai o yatu ya te oe molo uata li o onu semo o le na whanaua ya
o le na whanau ai au o nono tia, mai la i o Paulo i le uso ia Filemoni. Filemoni, sa le au ngā o ia te oe, a o le nei, o le upuna tuspa ia le e tonu ina. A o le nei, wao ngā tele o ia te oe, a toa mau. Nā le winga o le tala, e le ua umanta pena le apostolo tangata o msemo, e koe fo'i o ilo na matai e au auna. E koe fo'i o le mea ngasau mai ai. Ameni, ai te ilo upu o tamalo. Ameni, lewa, sa le au ngā o ia te oe, a o le nei wao ngā tele ia te oe a toa mau. Le ala au ke ai o ia te oe Filemoni. O te wha fo'i atu o ia te oe. I nā e talia maia o ia. O loo lava tino ia. Amen. I ia le atua. E se ma le mata ngō fie o le matau. Ina ia mawhai o le tātua. Maua le loto whamangalo. Maua le loto fia. Whamea le apostolo kolo. O le mele o matua. O matou fia ai ma le mawhana whana o matou loto. Amen. Wai, o le tele o le mea le tātou tu whaai le teimi nei, ua na o se whātaita inga. O koe ngā mea whapea, e le toi fo i tangata. E umana, pe o ngā luengan whai e Paulo whai le mea le lei whau whawhai lele a o. Le ala ua umana ngā luenga le lei na whai le apostolo i anu se, ma whai mai lola i o Paulo. Filemoni, na o loto ina ia o tā ofi pea ia te ia, mate no nofo whatasi maa. Aleluia. Ia al ke mingi, e kifa kuloa lea o ia, sauloa ka kou, awangi e koe oi. Amen. A fe mele apostolo, o te loto ina ia o tā ofi pea ia te ia, mate no nofo maa, ina ia whaima usui. Na te au na mai a te au i no tanga o na o le tala le lei. A fe mai le apostolo. Filemoni. A au te le fia whaia se me tasi pe ale to mai a saupuni. Ina nei peo se mewa. Whaataua na wina lo wanga le lei mai. A ia whaia ma le loto. Amene. Praise the Lord. O upula ia tamalo. Na au mai e le sa vali o le tala le lei mo tātou le fiafine. Ia tātou whaamangalo atu. Amen. Let us forgive. O toi upu fo ia Yesu lungo sa tau. Lo tamai ia e whaamangalo atu ia te ilato. A wawa lato le iloa le mea o lato whai. Hallelujah. Ia vi ia le tō le nea fiafi. Whemela i o le apostolo, a wā a tonu o le mea lea na te a ese ai o ia mo singa i tu waso. Ina ia e toe maua o ia e whaamavau. Mai wā aile i le maa ngai o le tangata le e nta upo le loto whaamanga. E whanau mai mea le leilo na loto. Amene. Vi ia le tua. Mea ia upo le apostolo. Na o loto e tā ofi pe ia te ia ina ia mano nofo whātas, whai mausui, ma au ngā mai a tia o ia unono tanga li tala lei. A whai mai Paulo, a au te lefia whaia se me tasi pe ale tō mai a sau pule. Le ale winga o tala ta māloa. E whako a release ai Paulo. Ina ua release mai mta upo whamangalo tangata o Filemoni. Amen. Ina nei peo se meo whaatau ana winga lo wanga le lei mai a ia whaia ma le loto. Mai melo leo Paulo. A wā a tonu Filemoni o le mele na te a ese ai o ia i sina i tu aso. Ina ia e toe maua o ia e whaavabavu. Praise God. Amen. Tele i o whanau e whaapea i tonu le tele o ainga. Aia. E o ese o na o ni po le a lava le ai saunia e le atua awala ea, e toi fo'i mai to tonu o la tau ai. Ina ia la toi maua e mātua whanau, pe o upo la apostolu. Ina ia e toi maua o ia e whaavavau. I ia le li. Praise the Lord. Wa atonu o le mea lea na te esei o ia, i sina i tu aso, longo wina.
ele se taimi te le taimi le na ese mai on se mo le la va malona matai o Filemoni. Amen. Ai ole au wala na tapena ina ele tu. Fa fai lele pau. Fau e pau loi. Ma tua fa le ama. Toi fa fo i loi o lona matai. Amen. Praise the Lord. Ai la me tu tupu soi fuanga ma le savalinga le tatu te ia. O tatu te poli. Pau le mea ia tatu faia ia tatu fa ma ngalo atu. E ai le taimi, e ai le aso, o umona, tupu ina e le atua. Ia la fe mai lo Paulo i Filemoni. A tonu o le mea lea na tea e se aile tama i sina i tu aso, ina ia e toe maua o ia e whaavavau. Ai foi mai, fe mai la i o Paulo. E le toe whaapei o se polonga, ai sili ni polonga. O le uso pele ia ia te aulawa. E le sili e ona whaapea ia te oi la le tino. Waiwa ai le maa ngai o upo le apostolo. Amene, whaftai atu tatu ainga. Pi ia le li. E se le maa ngai o upo le apostolo. A tonu, o le mele na te e se ai o ia i sina i tu waso. Na ia e toi maua o ia e whaavavau. E le toi whaapei o se polonga. Ngalu e se mel kamor polonga. E sau i ta pena e le apostolo. Whaafoi o ua sili lor polonga. Mai lo leo Paulo, o le uso pele ia te ulawa. E le sili e ona whaapea ia te oi la le tino a toa malale li. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Mai leo Paulo, Filemoni, a whai e te manatu mai la tau o, ia e talia mai o ia e peio a ulawa. E ngisi upu, Filemoni a whai te alofa i au temu. Ia e sila, ia e manatu mai. Ia e manatu mai la tama futanga. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. O upu ia tamalo e se male matangofi. O mea na whaia ele atua. O mea na tapena ina ele atua. E te iloi upo tamalo. Awa a tonu o le mea lea na te a esei o ia i sina i tu waso. Ina ia e toe maua o ia e whaavavau. E le toe whaapei o se polonga. A e sili polonga. O le uso pele ia te ulawa. E le sili ea ia te oe Filemoni. Whaapea ia te oe la le tino a toa malaleli. Amene. Me lea Filemoni. O oe o lo uso le tala lei. A whai e te manatu mai la tau. Ia e talia mai o ia e peio a ulava. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Mai lai o la apostolo. Ai a whai na ianga leanga ia te oi. Po ua ia te ia sau mea. Ua e tuu mai lea mea ia te a. Ole whai asi lo loto upo la apostolo. Ole ale wingo le tala. A whai tātou te whaamanga loto. E whaamanga ina tātou. A whai tātou te whaamasino atu. E whaamasino ina mai tātou. Amen. Praise the Lord. Mai ia le apostolo ia Filemoni. Ai a whai na ianga leanga ia te oi. Po ua ia te ia saumi. Ia e tuu mai lea mea ia te a. Lea lau whai mai sao ia Paulo ia Filemoni. Au mai lau wamo te amoina. Whaamangalo i lo watali. O lo tino lava ia. O le na whanaua i lo MANAVA. Amen. Praise the Lord. E sen mana ia mo tangata ai ola ni ta upo whaamangalo. Li ia le li. Me leo Paulo, Filemoni. Ai au te le whai atu. E tauna ea. E ta tauna e tu uina mai o e lava ia te. Wow. Hallelujah. Amen. Ole matangofia le ole fionga le tua. E mo moli mai ai sa vali. Mo moli mai ai fe au ese. E ta pena i o tātou tangata. Mai le i o le apostolo Paulo. A whaina e anga ia
I a faina ngaleanga ia ia te oi, a faina ngaleanga mo semo ia te oi. Po ua ia te ia sau mea, wale se mea. Amene. A ia e tu mai lea mea ia te au mai. E lunga wa. Amene. Praise the Lord. A mele o la apostolo, o te le fai atu Filemoni, e te tauna e tu uina mai o e lava i ia te o oi o lo uso. Se e fia mai a te ileli i nā whaamawhanawhana ia i loto ileli le winga tala nanga le ua le apostolo i ona nono tanga maona mawhatianga ma le galuega o le tala lelei totono o le fale puipui a lea ua finagalo le apostolo e toe foʻi ona semo i ou ia le alii mai lola ia o le apostolo Filemoni aua oe o lo uso se e faafiafia mai a te au i le alii ma ia e faamafanafana mai ia te a'o i lo'u loto auau te faatuatua i louga ua'i mai ua ou iloa e te faia mea e sili o le mea lea lela fa'u mai tatou mataupunea fiafi mai lai o paulu o le mea lea ua ou iloa Filemoni ou te faia mea e sili i mea o te faia tuai amen keiloa au fa'atau ana uina ia e pea upu o le ala apostolo ai o te le faia se me tasi Filemoni pe ale tou mai a saupule le ala koe fa'ai ua ilo i ai o te fa'atua i longa wa'i mai wa o iloa e te faia me sili me o te faia tuai amen le ua moni e ia le fa'amalosi le fiafi e tatou fa'amagalo atu le ale winga o le tala mai ia le apostolo Paul Filemoni au te le faia se me tasi pe ale to mai a saupule ina ne i pei o se mea o whaatau ana wina lo wanga lele mai a ia faia male loto o sa vali na o tala lele mo o e sa mo le atunu pele nei wa enga o le fiafi a ia faia on tatou au auna i le li male loto atoa e tatou au auna i le li o lo le lei tatou ma tatou uso au auna tatou vau tatou mo tatou matua vau tatou mo tatou uso i fale fai ngā luenga vau tatou ma uso i le tala le lei amene ia whamanuia le tua ia te oe le nei vaenga o le fiafi o se toe whamanatu nā mo tatou nei fiafi ia tatou whamangalo atu pei o le au ngani o male ai oinga le apostolo i lona uso ia Filemoni se i talia maia le tama e pei o ia lava awa o lona lava tino o lena whanaua ia o upu ia le apostolo e se male ngoto i loto i no ufeitau le upo le tua mai e se sa vali mo tatou nefiafi ia tatou whaamangalo atu whamanuia le tua ia te o sa moa nei vaenga o le fiafi fasul fitu minute te ai le tūlai tolu ia o le whai unga foi leo tatou tautua ma le unanga Global Kingdom TV mai ale tatou manai o manava o ngā renga o na so mai leo tatou taulanga fiafi whape foi tatou unanga mai Samoa i le sunga i whawhiagainga i a Christopher ma tatou o unanga moli o le awa ia whape foi le aso ata e au o le ua sifi mai le tatou kolkalame mo Israelu i le aso ata e au ia ono totongia le to fine ia lise e pei ona iai e whamanu ia tele le tua ia te oi o le sa vali na o le tala lei o le nei a fiafi mai se foi o le tatou wanga atu i le whai unga o le neva yaso ia tatou woma le tua tatou whamangalo atu ina ia tatou ia tatou le lei ma le li i wai le iso tatou atu atoa e le iso tatou le lei e le iso tatou mea ua tonu i luma o le silafanga le tua a ia tatou whamangalo atu ina ia whamangalo ina i tatou e le li pe ia upo ala apostolo le ana ia whamawhanawhana mai ai i a Filemoni lona uso e ui lava ina ua ia te au le pule Filemoni mai ake riso
o te poloa'i atu ia te oi mea tatau ma mea ua tonu. Ai le ai, o te ai oi atu ia te oi ona o le alofa. Si o le mea le e se le lau alunga le finangalo Iesu Keriso. O le alofa, e ufi mea uma i le alofa. Amen. Ina wau fai tau le upo le atua, o ka se matau tia o le ai oinga le apostolo ia Filemoni. Folinga mai, o le matua i onga o se mea ua fe ese ai ono se mon Filemoni. Le au fai mai e lo le apostolo. Filemoni o lo uso. Ia e manatu mai ta mafutanga i tala lei. Ai ui lava ina wa ia te au le pule mai a Keriso o te poloa ia tua ia te oi mea te tau i mea ua tonu. Ai le ai. Ai o te ai oi atu ona o le alufa. Si tātou te whaia mea uma i le alufa. E ufi mea uma i le alufa. A tātou whaia la mea uma i le ato o toa ma le tonu ma le lei. I le sila whanga o tātou ali. E whapena ona alofa mai le li. E na te tāpena ina mea ua whapena ona tāpuni puni ia te oia whai e sesi o lewanga lofa e sesi ai. Taimini nei, o loa wanoa nei. E te asa wali iai, wala ahu iai. E o upo o tamanu. Ai o te ai oi atu ia te oi Filemoni. Molo ua tali i on semo, o lena whanaua e au. E se manai o whamanusi al apostolo. Sa lea o ngā oia ia te oi. A o le nei ua o ngā tele ia te oi, a toa ma. Mea lea, o te whaafo ia tuai, o ia te oi, wha mole lo uso ia e talia mai o ia, o lo ulava tino ia. Me vai ele maanga ia o upo al apostolo. Ele o se atalea e toi au mai e ia te i tātou, le tātou savalinga ina ia tātou whaamalolosi, tātou au na pea, ia tātou le lei ma le li, ia tātou le winga le tala, o le tātou le lei ma o tātou uso, ma le au uso i whafo atu o le tātou, o le li o le tātou te iei, o le tātou le lei na ma le li. Amen. Mai e le loto le apostolo, fe mea, Filemoni, na au loto ina ia o tā ofi pe ia te ia. Ma te nonofo mau, ina ia whai mo usui i tala lei. Ina te au na mai a te au i au nonotanga. Ai au te le fia whaia se me tasi Filemoni pe a le tō mai a saupule. Ina ne i peio se mea ua whaatau ana wina lo wanga le lei mai. Ai le ai, ia whaia mai lo loto whamangalo i nisi upu. Amene, i ia le tua. A tu ingisi o Filemoni o le atali i o Paulo. A leo fai mai Paulo i lo na atali i san. Na o loto ina i o taofi pe i a te ia. Amen. E mate no nofo ma ina ia fai mo sui il talali e na te au na mai a te au i o nono tama. Au ke le fia fai a lea mea san. O te le fia fai a lea mea. O te le fia fai se me tasi lava. Pe a le tō maia lau pule. Ina ne i peo se mea o whaatau ana wina. Lo wanga le leima. A ia fai ma le loto whaamangalo. Ia whamanuia le tua ia o nei vaenga o le fiafi. Tau ina ianga le atu le tua. Le anganga pa ia o le tua. Ina te whaatoa ia te o il savali o tala le lei. Ta mā whamanuia i lo ainga. Whamanuia i si o mātou atu no pele o Samoa. O i lava le tua whaafonga mai lo uleo o nei vaenga o le fiafi. Ta mā anga le atu lau o fio. Tui o mātou loto le li. O i lava le tua na mātou wheesesia i nei vai asu. Ia mātou tāpena ina le tua se awala i le leia i mātou. Na ia whai mātou le li. Ma avi whe au o lo tala le lei. Whaftai tele tamara. I lo ainga ma futa mane fiafi lala tau tatalo latou tapua inga mai se leli i o latou faiva tono ainga nuu mai kalesia whamanuia le tua ia Samoa ni vaenga le fiafi i le malea whaasilisili au whamanuianga le tua lau au whainga luenga tutofi i latou uma le li i wai wala awinga i lo finangalo pa ia a wale fola ina o lo tala le lei fua loa le malosi fua i lau wha malolonga le tua ia te latou a wā le tua o latou faiva fola o tala lei
whatamatane mai le langi le tua latou whaiva, fola ma le alofa, ia mātou ola ina le atua lau fina ngalo i le nei laulangi, a o mātou iai le tua i le mātou balauina. Whamangalo i mātou uma le tua tamā, se mea ua le tonu i lau sila whanga, ma lau whaafofonga, i le aso ma le aso ma le aso. Ia iai le tua lau wanga le lei, tāpena ina i mātou, ma saunia i mātou i sauninga pa ia o lau mālo, i so se whata whaitauranga leli ia leo ina i mātou uma e lau lava whaunga ma le Filemoni ma ia te oi. Mātou whapeifo le nea fiafi, tū mawatu ia te oi lau lava vi inga. Nei māso uma e oi le whaavavau, e whaavavau lava. Amene, ma amene, ma amene. Ia sa mole atu no pele o le tātou manai o le manava o le galuega lea ua whaiuina le nea fiafi. O ma le atua, le ase mea o tuina le atua i lau loto ni vaenga o le fiafi. Ia anga le atu le nganga o le atua e wha atoa, se mea o le atoa. Wha atoa se mea o wha le tonu, le a fo i se tala, o wha ngalua tau i papa i lau wha fonga le nea fiafi. Ia wha pena o na lu pepe pea le lau amanu, e ala i le wha unga le atua. E moli atu le sa vali o le tala le ilo loto ma lau fina ngalu. Whamanuia le tua i ainga, whamanuia le tua i noo mai kalesia, mai se fo i o whainga malo, whia lava o e nopia iai, mai whafonga mai iai. Ia whai tātou ma sa vali o le tala lei. E na te moli ina le fina ngalo le tua, i nai o tātou tangata sa moa, male lalolangi atoa. Whamanuia le tua le ne fiafi, ono Yesu. Amene, ma amene, ma amene. Satani fa mai ta me totino e olla di vittima le tapu i lo ai wa tau misi pa malu si mani mai fia mai ta si le papetai Yesu le bata pensa via si pa ma vi pensa via si pa ma vi alleluia ma fia pensa via si pa ma vi pensa via si pa ma vi Hey sis, where are you going? Oh, I'm just heading out to find a place to send money to my uncle in Samoa. Oh, why waste time and petrol? You can use UP Group Money. You can send money to Samoa and it's really fast. Really? Yeah. Can I sign up online? Yeah, it's really simple. Sweet, I'll do it now. Okay, bye. Bye. Sending money to your loved ones in Samoa has never been easier with the UP Group Money Transfer. Our service allows you to transfer money quickly and securely from the comfort of your home or anywhere in New Zealand. Your family and friends can conveniently pick up the money from over 40 villages across the Polo and ʻaʻai. No matter where they are, we've got you covered. Our user-friendly online platform makes sending money a breeze. Just visit www.upgroupmoney.com. Sign up and start sending money in minutes. We're here to help. If you have any questions or need assistance with signing up or sending money, please don't hesitate to contact our friendly support team at 09558
2896 or 0800 877 328, or visit us in the office at 6/22 Station Road, Otahuhu, Auckland 1062. Experience the ease and reliability of UP Group Money Transfer today. Your family and friends in Samoa are just a few clicks away from receiving your support. Visit www.upgroupmoney.com now to get started.